cikan. Tadi nak dengkik-dengkik itu bangun pang alus. Nah, alus bisa. Tapi rengas gitu. Men. Oh, ini lagi pragina. Sing kéto. Itu apa ngangkat apa cara lemu ulinang gitu. Awak. Swastiastu. Swastiastu. Sombong berarti. Nah. Jangan gini. Tok, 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 jet. Coba. Rasa. Barengan jak nasi. Nasi boleh. Yang. Siap, berarti nabrak, Pak. Barengan, jangan plak, plak. Semangat. Jangan jalan, masih tinggal. Slow, slow. Slow. Ini kena jiwa. Wow. Barengan dan nasi, nasi udah dibuat, jangan udah nasi udah. Ulang. Dadi cang belum. Berjalan menit tukang medun. Adi engken sebenarnya gitu. Congah di tiang bunguté ngénten. Ngajak onyang bang obak, bak, bak, ya, kerasa musik gong lunas, kerasa, ya. Siap-siap. Ini Bang Décén. Ada masih mau lapor? Wah. Ini jangan bodoh. Mudah dapat tangan mudia, mudia. Aduh. Ganteng. Ya, aku kena. Aku sekian ngomong. Ayo, ayo, ayo. Adi. Ini komando, komando. Ini kado komando. Oke, oke. Aduh, main pok kan suhut nah. Jalan. Iya. Kacang. Congah gitu ya. Seni. Alit-alit seni. Sing. So, kenal dan lagi terus. Di Brasil mulai ada dari bangsa. So, so. Ya, nak kesiap-kesiap gitu. Tukang undang wayah saja. Punya siap. Dia pernah ngomong. Akan dini. Diwangi ada dini kantong mesti isi. Langsung terus, terus. Ah, ini komandannya nih. Nih, nih, bos kayak gogoh nih. Ayo. Rumah sakit jiwa, Pak, Mas. Nah. Siap, siap. Aduh. Tapi nak sebenarnya biasa ngantar tuan rumah. Yo, maksud. Nah, sepadan main dan barang aja, Cang. Yo. Ogoh-ogoh. Tujuan di balik ini ogoh-ogoh gitu. Dia mau ogoh-ogoh, tapol aja ogoh-ogoh. Ayo, nah, serius, serius. Serius, serius, serius. Di rumahku basis. Hebat, tukang undang hebat. Jadi, Ragina dadi pintonin, tukang gamol dadi, tukang tekan dadi, dia siap-siap nyanan tiang amah liak. Tiang amah liak, Bang Asen belum boleh. Amah jen tiang amah liak, percuma liaknya suka amah liak. Jadi, bas iki tiang di Bangli ada penonton ini. Jak pat, buka pepatnya mati. Hasil. Zaman jani Calonarang nak mula kita identik dengan ngundang liak, sing perlu liak undang bes joh nak liak ada di ukuran iraga. Kan kasar dong orang liak, semakin keras ngundang liak, semakin sing teka liak. Uling pidan Calonarang, uli tahun 68 Calonarang pertama di Bali. Liak! Liak! Sing taén liaké masaut engkén, sing taén. Sing taén. Nggih, makané liak dikambing hitamkan. Kan ada kerauhan amah liak. Cuma yang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Jangankan Calonarang, kadang prémon kerauhan, Pak Dog, ya! Kan cuma yang contoh Pura Dadia ajak 21, ajak 16 kerauhan. Masisa bin lima san termasuk tiang, kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada sing mantungan. Bingung, wah, beh, poin desek ya, ané kerauhan cewek-cewek, tamat SMA, tamat SMP kerauhan. Kerauhan cewek-cewek di Bali pada umumnya nak patuh-patuh, pasti menéang lima, ya. Kayaknya limanya ulung aja gitu. Oh, biasa, getak pasang kéngkén jadi caranya ngejuk, apan liunan kerauhan ni kan sadar. Jemaah dia tirta sing nyak. Jemaah lupa sing nyak. Kéngkén jadi cara terpaksa bagian di sini ya. Jemaah iya, getak, wah. Dengan dia di kiri bersila ada kerauhan cewek, coba jemaah, Bu. Bangkiangnya jadi. Becik nih, kesal pakai. Iya! Kita mati buat taruh dulu, dia macam-macam. Sret, becik nih, cik. Oh yes, dong kerauhan. Dia cewek bangsat. Zamannya begini, makanya jani di Bali apa bedik ngetop, apa bedik viral. Beberapa tahun yang lalu di Gianyar dihebohkan dengan ikonnya Gianyar. Nak mudah pun engkén senawang ya. Berang. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, odor, odor. Bulan pitung dina ilang, jani nu idup musim senawang. Seorang tu biar ada ngelor-ngelorang mokoh. Bong kasa, mana kaja biasa kan? Nah, jani ilang. Biar ada nak luh, leng daerah kaja, beli putu, beli ogan. Yang beli ulih bulanan bahasa. Bilang ulih tu bilang bulanan bahasa. Yang sing heran, nepukin gitu-gitu yang sing heran. Apalagi orang yang nge-like, komen sing nyak. Yang jumah di Bangli nernak tak bodoh. Kan, makanya nyén yang memviralkan orang gila, berarti dia milu bodoh. Jadi bin, jadi bin apa ngedok ya? Bersyukur, hampir-hampir ngenonang. Ini bin tutorial rawar gedang, padahal bu biasa. Tuh, Ma, malu, Ma. Yo nganti Bapak Sunaya. Nyana yén Mama sing maem kumat penyakit mamah ingen. Sakit mah. Tuh, bodoh. Sakit mama. Jadi, Ma. Nah, nah. Tuh larang nasi, bé pindangé, betul baksoné, Ma. Nah. Nah, nah, nah. Salam cuma. Mah. Aduh. Sing awang. Galak kurenan cang. Bahkan kita deh di tengah kalangan ini ngangkat HP nyap. Halo. Ngene. Halo. Awak pragina harus ngelah etika, estetika, dan logika. Nek cing lah estetika. Ada lah dengki-dengki itu depan ngutang pang halus. Nah, halus bisa. Tapi rengas gitu. Men. Oh, ini lagi pragina. Sehingga tidak ada ngangkat apa cari lemu gulingan gitu. Awak. Swastiastu. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi sing muhir. Tawang. Engké. HP mati. Tawang ki HP. Apa HP? HP. Apa tuh? Harapan palsu. Oh. Kayak HP sing lah. Oh, lah, jangan aku. HP lah, HP beli pulsa di sini dah. Hujan nyoh, muda-muda kotor aja. Di laut, kagak pulsa. Anu gitu-gitu, Ortan. Lu nih gitu, Ortan. Jadi gini nih. Mumpung ngaturang ayah, sebenarnya kan liu nak orang menyelam sambil minum air. Nah. Saja udah sambil ngayah, sambil nunas ida, sambil ngalih jodoh. Jadi koné lah kurenan. Jelas, itu ada potongan tubuh aja. Tiang jani ngalih kurenan hati-hati cara munyin cai mara dia liwat HP. Oh, sing dadi. Sing dadi. Men cara uli ciri-ciri ya, nih. Mau masalah ciri-ciri. Uli nganggon sandal. Maksudnya ya? Yén ada nak luh nganggon sandal, paida sandal. Oh, ini, ini. Contoh, contoh. Seret, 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 seret. Dah, dia tuh diolah. Ada gitu? Buaya ngangsar.